Авӑн уйӑхӗ пуҫланчӗ. Эппин, мӗн пур шкул ачи парта хушшине вырнаҫрӗ. Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчи шӑпӑрлансене вӗренме пӗтӗм япала ҫителӗклӗ пултӑр тесе Чӑваш Ен те пысӑк тӳпе хывнӑ. 20 тонна гуманитари пулӑшӑвне ҫитернӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн унти ача сачӗсемпе шкулсене ҫӳрекенсен шучӗ 15% ӳснӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Шкул ачине вӗренме кирлӗ хатӗрсене Чӑваш Енрен ҫурла уйӑхӗнче ӑсатнӑччӗ. Кӗтнӗ пулӑшу кирлӗ вырӑна ҫитнӗ. Шӑпӑрлансен аллисенче вылямалли теттесем, кӗнекесем, ҫырмалли хатӗрсем. Ҫавӑн пекех чӑваш строителӗсем Осипенко шкулӗнчи пӗрремӗш хута юсама пулӑшнӑ. Апатланмалли пӳлӗмре, вӗренӳ класӗсенче тата спорт залта усӑ курмалли тӗрлӗ хатӗр ҫитернӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, унта пурӑнакан ҫынсем шикленмесӗрех хӑйсен тӗпренчӗкӗсене шкулсемпе ача сачӗсене яраҫҫӗ. Пирӗн правительство тӑвакан ӗҫсене шанаҫҫӗ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсем те хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Бердянск районӗнчен таврӑнчӗҫ. Чӑваш Енри куҫ тухтӑрӗсем, ачасен тухтӑрӗсем, хирургсем, терапевтсем 2 000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Хушма пулӑшу кирлисене тата йывӑр чирлисене сыватмашкӑн Шупашкара илсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Ирина Волкова, Юрий Марков.